Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga ason, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Roseanne Confieso iti Hong Kong, Malinis Remalin YTC iti Saudi Arabia, Jasmine Rivera, kastamat kada Maylin ken Loida iti Baguio City, Galera ken Aserit family iti San Mateo Isabela from Team Kabanding Aserit couple. Ni Dennis Riven Gumalawi ken Zen Castillo from Wilma Baroga iti Doha, Qatar. Kakabsat ko ada Kathy ken Ate Kari Datul iti Kingdom of Saudi Arabia, ken ni Kuyang Oscar Datul iti Lebanon, ken Ate Angelina Datul iti Hong Kong, ken aminan apadak nga OFW from Gina Datul iti Taiwan. Anak ko ada Alaysa, Aren, Alexander, ken the father ken mother ko ada Magno, ken Feli Reynaldo and family from Renato Reynaldo Jr. Happy birthday kani anak ko ani Jonas Giawan, ijay Bubunaw Kalinga from Mama Ruby Bruno iti Qatar. Shout out kada Jeline Vicente, Nati Josie Greco Kandali Serrano Roplok. Makablaawan pa'y Daamboy Tamayo, Janjan Baldemor, Banong Valdez Birog, kan inting agtrab-trabaho dito'y Narvacan from Jobert Namyon. Shout out kada Mauricio Dalaw, Belinda Ramos, Elma Rodrigo, Zoraida Calomente Yanggud, Gangs KTV, Vlogger MJ Cute, Lori Manabat, ken Castañeda Floresma. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ason. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Ason, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Nasarakak to YouTube channel yo, ideagsapsapulak iti mabalin ko apagpalabasan iti oras, kalpasan amalpas ko amin at trabaho iti uneg ti balay. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. May saak a byuda kan addaan iti maysa nga anak. Pudno unay ati maysa nga ina, kat nakasagana nga agserbi iti anak na, aginggat kabailan na. Ditoy nga agtayek ti pakasaritaak manang. Rugyak ti agsalaysay, idi nagturpos ti anak ko, iti kolehyo. Kablaawan ka anak, nakaturpos kan, agiamanak iti Diyos. Nalpas matlangan ti kalbaryok nanang. Nag-grade ka ta talaga tag working student? Amok day ta anak, kat pasensya kan tamasapul pa nga ag-working student ka, tapno maituloy mo laang ti panagadal mo. Amok mo't namin na di nakabailan nga isakad niyag may sa nanang. Nudyak nag-working student, amang nudyak na ituloy ti panagadal ko, kat sana ka nakaturpos. Agyamanakan ka anak ko, amok adakkel a sakripisyo para kan katikasta nga inaramid mo. Kurang mat ngamin para inaldaw ta ti mabirbiru kakiti panakilablabadak kadagiti kaaruba. Isang araw na nagporsigiyak nanang, tapno di kay mo't marigatan unay. Anya nga ti planom itata nakaturpos kan anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho nanang. Jaket ti mabakanti. Sayang ngamin ti panawan. Kaya't ko maragpat ko amin ni arapaap ko. Kaya't gumot ang mapadasan tinarang ay abiyag, ajak pulos na padasan sipod kinaubing ko. Ay, nasaya at matno kasta anak ko. Ala, sapay ko mga road ta makasapol ka adagos iti panggadam. Nanang, naawat akiti nag-applyak. Nabiswan akon kat mangrugi akon into no may alawas. Ay na, maragsakan para kan ka anak ko. Dinangag ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Asapay ko mata makasapol ka adagos iti panggadam.
Masapol nga isagana kung dagiti imatag ang masapsapol ko nanang. Iti kasta, nakasaganan ton ti amin. Ken, tapnaawanin ti malipatak. Ha? Nay, apay ang masapol nga agisagana kakadagiti masapsapol mo, anak ko. Ije nga min syudad ti pagtrabahuak nanang. Saan na diti lugar tayo? Anya, no kasta, umadayo ka dito'y lugar tayo, anak ko. Wan nanang, may metag trabaho ije syudad. At ado ti oportunidad ijay. No kasta, panawan nak nga ron dito'y nga agmay-may sa anak ko. Saan kayo mataman ano dito'y nanang? Adamot da angkel di takaruba. Iso nga damot lakadwayo dito eh. Maikaw akto lakit dinaawan ka, anak ko. Maisina kamot kanya kun. Di kayag danag nanang. Anya tamuyo. Ang mga numapagasatan ng ijay. O, dalaan kayan tumatlaan tapno mapadasan yung matagbiag ijay syudad. Ay, kasta ka day. Ay, namnamaak nga ron da ita nga imbagam anak ko. Katsapay kuma, ta iti mabiit. Agdan natan tumatlaangan adwa. Puno ka di amapanan ijay syudad ni Rico nga anak mo kabagays. Ewan tano, ijay tinagaplayan na iti trabaho. Kat napagasatan mo't anaaw at adagos. Mangrugi ka nun intun umay alawas. Ay, kasta ka day. Ang di ka nasayaat ang mapasama kang tinabayagan nga inarapap ti anak mo ang makadanon ijay syudad. Ita, anda pa yung trabaho na ijay. Wan nga rod, ngam maladingita nak. Tagsi na kami manan iti anak ko. Diyak pa'y na ipapas a pinagserbyan. Ita, umadayumot kanya kon. Ay na, bay amtap na amuna ti agbiag nga agmay-may sa. Nahustuan mo tan iti tawon. Saan na masapul a pagserbyan pa'y kabagays. Tano, Panawan mo tan atap no makainana ka. Kalpasan ti ado a sakripisyum kan kuana. Nagronakat nagmaymaysa ka ng sakad iti panagbiagyaw manipod pimusay da di asawam. Naimaglaangan nata na panunot na tinag-working student. Isuan na tulungan na kamutlaang. daitang arod ti paglading itak. Tauray kasano ti ayat ko, asyaklaan ko matimangisakad iti amin. Jakmat na baulan, isa masapul pa'y ang nag-working student ti anak ko. Kasta talaga akaba, guys. Narigat mo't ano yung patudunakan ka ti amin. Dahil saan kumaan nakaturpaos. Ay, Mala, di ka nagladingit ka ba, guys? Ikararag mula nga nasapay kumatag baligi di anak mo iti pa nagtrabaho na ijay syudad. hello anak ko. Kumusta ka ditan? Mailiw ako na yan kan ka. Nasayatak mo diti nanang. Di kay madanagan. Nasayati ka sa sahad ko ditoy. Di mo baybay antibagim Mangan ka iti husto nga oras, anak. Well, nanang. Ay, madanagan nga rod anak ko. Awan ti agluto iti kanam, kan naglaba ka dagiti arwatam. Siyak amin di mga ramid nanang. Kalpasan ti trabaho sa kunto aramidan amin dagita. Kano kasdi a day off ko. Sapay agmay-maysa ka dita pagnanaedam, anak ko. Kaasi ka mat. Imbis nga ginanaka kalpasan ti trabahom. Saan? Tamasapul nga agidalimanag ka pa'y. Kan agluto ka pa'y iti kanam. Okay lang nanang. Nerwamak mo din. Di kayag danag. Inton stable akton. Alaan kayo ditoy. Tapno at takad kadwak. Ay na, sapay kumata iti mabiit. Mapasama kanday ta anak ko. Sapay la kuma. Nakaturpos iti panagadal ti anak ko, kan nakasapol adagos iti trabaho iti syudad manang Emmy. Sa anak anairuam nga awan iti danak ti anak ko, nga maawatak ti tarigagay na amatunoy ti arapaap na. Manipod na pan iti syudad ni Rico, saanan ang nakaawid pa iti lugar mi, kat pasaray pawitan naklaangan iti kwarta.
Adda dagiti gundaway asaan ko ang makasarita apulos iti telepono, tabi si kano iti trabaho na, kat maawatak met dayta. Kumusta ngay mo't ni Rico ijay syudad ka ba, guys? Saan mo't na nagaw-awid sipod na pan ijay? Nasaya at mati kasasaad na ijay kabagis. Makumikom kano iti trabaho na. At dapay nga rin dagiti gundaway nga awagak, di na masungbatan ti awag ko. No sungbatan naman, apagbiit kami laeng ang makapagsarita, tanabannog kano kat kayat nanti agina na. Kasjay siguro talaga ijay syudad Makumikom da talaga. Kasi kalatan at makamaw nga umawat iti amin. Maawatak mo't kit di kabagis. Kasla marikrik nak ngamin at talaga anak kurang ti patag ko iti anak ko. Uray kasano ti sakripisyo ken kuana. Kasla adda pa ila sakit tinakam na kanyak. Di mon panunutan day takabagis. Napasamak hen dagiti napasamak. Kaninaramid mo ti amin tapno malito pam dagiti nagkurkurangam ken kuana. Saan ka day? Para kanya kastangag paiso ngem para ken ni Rico nakurang sapay kabagis. Ay nahadaken kuana metenday taan o kasta ti kapanunutan na. Sapay ko matadumteng to ti aldaw ama amiris na nga amin a sakripisyom ket inaramid mo para ken kuana. Nasaya at nakaawag ka anak ko. Mailiw ako na yan ken ka. Nabayag ngamin asaan ka nakaawag. Imawagak nanang. Takayat ko maamuan. No kayat yu pa'y ti sumurot kanyak dito syudad. Ay kayat ko launay anak ko. No kasta nga rod, agsagana kayon, tayo ti mabit. Ipawitan kayo iti pagplete yung umay dito syudad. Uwan, anak ko. Kun ka sa uyo gayam ng kaltanaw tayo bilin nyo kun kuha na dito balay. Sigurado ang mabayag kayo dito. Uwan, anak ko. Siya kunti makaamo ang makisao ken ni Tano. Sige nga rod nanang, tanay, madama ti trabaho. Imawag aklaan, tapno makapagsagana kayo. Katurayin nyo ti pawit ko pagplete yung umay dito syudad, Uwan, anak. Agiaman akunay. No, kasta, mapankamatan ni dyan syudad, kabagays. Uwan, Tano. Kat kayat ko kung mga ibilin to'y balay. Taakas ko na ni Rico. Ang mga medyo mabayag anak ka nung agnaad iji syudad. Di ka madanagan kabagays. Da kami ti makaamod ditaw. Di mo pagdanagan ti balayaw. Taado kami nga umay mangkita ken mangdalaws. Agi amanak, Tano. Siguro naragsak kamutanan niya kabagays. Ta kamaudyanan na. Makadan naman nun di anak mo. Nabayag mo ta panawon nga inuroray mo daytoy akan nitaw. Huwag nga rod, Tano. Talaga nga ingkar-kararag ko iti Diyos. Adumtang daytoy nga aldaw. Nga agdan na kami manen ken ni Rico nga anak ko. Ay na, kastoy gayam dito'y syudad anak ko. Pudno gayam di kunada nga adu at alagan tilugan. Iso at traffic dito yan. Talaga kasta dito nanang. Sana kasi di probinsya. Isama sa pula masapa nga aga po dito ayan ko. Tunggal at trabaho. Ay kaas ikang arud anak ko. Nang runak at sikapay ti agas ikaso dito'y pagnanaedam. Awan pa ikatulong mo. Narikat namin tagalay ti katulong dito'y nanang. Yun may isa, ang mga numakatumpungat pa iti agtatakaw. Nang runak at kanayon niya awanak, taadakit nga rod iti trabaho. Pudno day ta anak ko. Ay di kagdadag ita, taadakon dito'y. Siya kunti makaamu iti amin. Amumot anasanayak nga agtagibalay. Nasayat nga rod no kasta nanang. Talaga kami na marigatanak. Kas makita yung mo. Oh, naggulo dito pag nanaidak. Diyak pa'y maurnos na gitarwatag. Tanaw sumang putak. Kaya't kung tagina na.
Ta talaga makabannok iti trabaho. Bayaham ta si akon ti mga ramid amin kadagita anak ko. Manipod ita, awanan ti rumbang apanunutem. Tunggal sumangpet ka, na idalimanag ton ti amin, kaan nakaluto akton iti kanem. Nakadano naknarod, iti pagnanaadan ti anak ko iti syudad manang Emmy. Kasta unay aragsak ko ang nakakita kenkwana. Nakitak met no kasano ti kasasaad na nga agmay maysa nga agbibiyag iti syudad. Ket nakunak iti bagik, apanawan manen, tapno mapagserbiak ti anak ko. Siyak nga rod tinagserbiak katulungan na tapno saanen amarigatan bayat nga agtrab-trabaho. Naanayas met amin kadagiti naglabas nga aldaw manang. Agingga idiin niyam amo na kanyak ti nobya na, akadwa na metlaeng iti pagtrab-trabahuan na. Nanang, isugayam ni Karen. Kaya na yat ko. Naimbaga malam yun, nana. Maragsakan amakamaam mo kada kayo. Ay, kasta akmet, balasang ko. Maragsakan tanam-am mo ka. Ay, jak gamin amo nga dagaya mon kayan ayat ti anak ko. Nanang, Apay, nana? Saan ka di anadakamat kada kayo ni Rico? Nabayag kami nga gayan ayat. Kunak no na ibaganan kada kayo. Ay, saan balasang ko? Italaan na amwak. sana bali nanang tamuyo itan. Ay, iwan gayam. Mangisagana kayo man iti merienda mi ni Karen. Pen, itimplaan nyo mo tan iti kape, ta isungamin ti kayat na. Ha? Ay, saan Rico? Kababain mat, no ibaon mo pa'y ni nanang mo. Saan man? Okay lang day ta. Saan ka din, nanang? Ay, uuwan anak ko. Ay, sige, balasang ko. Siya kon. Urayan nyo ti meriendayo, ta isaganak biit. Agawaan nyo, nanang, tanay. Mabisin kami. Ay, uuwan. Sige, anak ko. Mabiit laeng. Adto yan ti meriendayo, anak ko. Balasang ko. Ang yaman ak, nanang. Agyaman ak, nana. Oh, anya pa lang tararamidin nyo ditangay. Nakamattider kayo mutlat taditan. Mapan kayo di kusinan atay sagana yu ti pangrabyan tayo. Panawan na kami dito ni Karen. Sige nga rod, anak ko. Amangan ngamin ko nakno, adapay pangibaon am kanyak. Iso adyak pa'y lapim mampanaw. Nagadulakit na ibagbagayon aya. Alan mapan kayo ni kusina. Aramidan yung dagiti trabaho yu ijay. Sige nga rod, anak ko. Balasang ko. Panawan kayo pa'y Oh, Karen. Agmerinda kan. Amo ka na banog ka. Sige. Agyamanak. Apay adi mo pinagmerienda ni nanang mo. Kababain. Isupay kit din timbaon mo nga agi-prepare iti merienda. Okay lang. Awan mo tararamidan na dito eh. Isang orod nga na yabak nga umay dito syudad tapno ada katulong ko dito eh. Ita, saan ako na marigatan? Nakarelax akong kalpasan ti trabaho. Nagasat ka, tadain na makas ka ni nanang mo. Makita ka ti patpatag na kaunay. Kasta unay pa ng serbinakan ka. Rumbang lang tawan mo tararamidan na dito eh. Alangan man nagtugtugaw latan ni agmalmalum dito eh. Edin ti trabaho ak. Tapno aday gatang mi kadagiti kasapulan mi dito pagnanayodan mi. Rumbang laang nga agrelax mo't ata bakutan. Si kamot ti agsubad kadagiti rigrigat na ken ka. Karen, mabalin ka di. Saan man aninanang ti pagsaritahan ta? Adupay dagiti di mo ammo maipapan kang kuwana. Adupay, Karen. Nanang, saan ka kada nagplansa? Saan pa anaplansa ti may sa uniform ko? Awan ti aramatik intan bigat. Anya kay tinararami di tinagmalmalam.
Nagtugtugaw kayo? Ay, saan anak ko? Diyak tupay nakaina na nga agmalmalam. Naglabaak ngamin. Narugit ngamin ang dagiti kortina iti salas. Iso alinabaak aminan. Inunayo pa nga inaramid daytang dagiti kaus ko. Anya kayo mutan? Iso nga rin da kayo dito, itap no maornosyo dagiti kasapulak, maasikaso dak. Anya kayo taramatag inton bigat? Ay, di ka matanagan anak ko. Plansa kita arabi tapno ada aramatam inton bigat. Rumbang lang Anya lang ti serbiyo nga yada dito. No day talaan kat diyo pa'y maaramid. Makapasuron kayo mat. Sige, tenak pa'y maturog. Ay bandak to inton mga anayin. Makastress kayo mat. Ay, pasensya ka, anak ko. Apay nga takas to'y matan titrato ti anak ko kanyak. Kasla sanak nga ina. Kasla akbabaunan no tratuan na. Apo, nagsayat mo tanti pa nagtugtugaw yun dita. Nakaluto kayo ka din? Ay, uwan anak ko. Ibagamlaang numangan kan, tapno maipapudot ko ti makan. Madamdaman taon, nabanugak pa Anak, mabalin ka kadi makasarita. May papanitan niya. Kasla, seryoso kayo launay Mapalpaliw ko ngamin, akadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla sa bali ti jarmo no kasya nga ibabaunnak. Kanayon ka pa'y nga agunget, no kasya nga adadyak maaramid dito ibalay. Isungor nga da kayo dito, itapno da kayo tagaramid ka dagiti rumbang asikaswon dito, saan aya? Anya iti kaya tiyo? Siyak pa iti mga sikaso, no mga ramid ka dagiti rumbang matrabaho dito pag nanaidan tayo? Ay, saan mat anak? Maawatak ang mabambanog ka. Isungarod asya kung ti agar-aramid. Uray sa anak pa yan ang makaina na iti kinaado ti ar-aramidak dito'y balay. Isong agreklamo kayaw. Lawagin nyo, ano anya tiket yung ibaga? Agyaman kayo pa ikit diya, pinaumay kayo dito Amuyo ka de, no apay akinayat ko tinagtrabaho dito yung syudad. Tapno mayadayo ak kada kayo. Tamuyo siguro, nalipata konti amin nga inararamid yun, di ubinga kanya. Ay, isong arod apagserserbian ka itan anak ko. Tapno malito pa kami na nagkurangakan ka. Kunak no umdasan dagiti nga araramidak, tapno mapakawan na kiti nagkuranga kasinam. Tamo yun nalipata konti amin? Saan nanang? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko iti panang panaw yu kanyak iti ubingak. Hagasan nga iti inaramid yu. Imbati dak kadalola. Tapno mapan kayo lang agim imas iti sa bala lugar? Kung hayo iti, mapan kayo agberok iti trabaho yo. Tapno masuportaran dak. Ngaman niya tinarabid yo. Nagbayag apanawin asaan kayo nagpakita. No saan agapo kada lola. Diyak amon ano anyan tinapasama kanyak. Nagsakitak iti tabirokon kayo. Ayan nyo. Awan kayo. Kasta ka dita arami ti may saan nasayaat nga ina? Anak ko. Sa ita? Tadagundawa yung agserbi kanyak, agreklamo kayo pa'y. Naglaing kayo matin. Di kaila ko man nagsubsubli iti denak Total, kinabailandak mo't apinanawan iti naunday apanawan. Isong aron nga ada kita ni iti danam anak ko. Tapno maipariknakan ka ti kinapatag mo kanyak. Ajak na iparik na kadagi di panawan a pinanawan ka. Amok adakkel tinagkurang aken ka anak ko. Ngam ti daw atak laeng. Irespeto na kumamot akas inam. Saan akas babaunan iti da ito'y apalay. Irespeto? Apay, saan ka di pa lang umdas kas panang respeto kada kayo? Tika dayo ita diti denak? Amuyo ka di? No kasano kasakit dagiti napasarak iduubingak pailaan? Kanayon apagsasaritaan dak dagiti kaadalak. Apinanawan nak kano ti inak tapno mapanag papaimas iti sabali a lugar. Nga awan kwenta kano ti inak
ta na konsensyanak a pinanawan. Diyak mo dayta, anak ko. Kasano nga amuyo? Kat talagamot namin nga awan ti pakibibiyangan nyo, idi. Nasaysayat lang ko man. No saan kayo nga inayaban dito ayan ko. Kunak nagbalin na naanayas ti amin. Ngam saan mo't gayam. Di ka katagyaman tada nasayata pagyanan nyo dito eh. Addakan ka ninyo iti inaldaw. Pagyam anak unay dagita anak ko. Ngam kayat ko laang mo't nga ibagakan ka no anya ti marikriknak. Iti kasta atratom kanyak. Kayat yu ayub kas ti marikrik na ayo. Katore siya mo ta. Kaya't kumot ayub kas ti sakit tinakam ko kada kayo, iti panang panaw yu kanyak iduubingak. Naaddaman ti rumba nga pagyamanak, dalola, ta isuda tinang isandi kada kayo. Isuda tinang iparik na kanyak iti pamatag adiyo pulos imparik na kanyak kas anak yo. Anak ko. Siguro, nasaysayat lang niya agawid kayo iti probinsya. May mayat pa may sa aklaan dito syudad. Ay, saan? Saan anak ko? Di nakpagawidan. Tsaka baalan ti mayadayumanan kan ka. Lipatan ta no nyaman dagiti na ibagakan ka. Basta di nakpagawawidan anak ko. Pangaasim. Nadlaw ko at talaga adisidido ni Rico. Amang papanaw kanyak iti day di akan ito, manang Emmy. Iso ang nagpakpakaasyakan kwa na. Ingkarik nga aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurangak kan kwa na iti kalabas. Aklo nagtibasol kumanang, iso nga aramidak ti amin, tapno makabawi ak iti anak ko. Aklo nga aging gaita, awan pa'y apulos ti panagbaliw ti trato kanyak ni Rico. Ngam awanan ti anyaman na kanyak. Panagrik naket narwama kon iti naalas at rato na kanyak. Ngam no siyak, pagserbiak latta ti anak ko. Tapno maiparik nakken kwa na, anagbabawiyakon iti nakana, ti panang panaw ko ken kwa na idi ubing pay. No aginggat kaano ti naalas at rato kanyak ni Rico, jak maibaga, manang Emmy. Nga may sa ti ammo, kan rumbeng nga aramidak. Uray pa'y agtalinaed nga awan pa nang ipatag kanyak ti anak ko. Agtalinaed aklata iti sibay na. Pagserbyak, kagiddan ti panangikararag ko iti namarswa, asapay kuma taagbali matlaeng ti sirmata ni Rico, kat mapakawan na kon. Tapno naragsak ti sumagmamanulaangan agundaway apanagnaed ko dito'y lubong. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, pudno unay anasakit nga aklunan ti maysa nga ina, ati pa'y mismo nga anak na ti mang parparigat kan kuana. Makapaladingit a panunutan dayta. Ngam daytoy ti kanayon at andaanam pagayam ko. Aginggat na tibker, ken sibubukal ti pamatim iti namarswa, mamati ak adumteng ti panawen a mapasamak ti tarigagay mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon. Iti dana
bibiyak. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Judy at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti anak ko Adaroni, Miko, Princess, kan lakay ko ani Roji, di takulit lalo Cagayan from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, kan Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, anak ko ada Goldwyn Jr. kan Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz, Marcos, Connie kan Samuel Limos, Renalyn kan Juliet nga ada ije Malaysia, kan kakadwak dito'y Kuwait ada Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Smilin Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin at taga Sitio Duco San Bonifacio Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group, Kaskada Shane dita Taiwan, Baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabiv kan Compliment dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota, Beng Tabula, Virginia Kudamon, kan Nelly Jane de la Cruz. Kastamot ang makablaawan da Juvelin Madriaga, Chodora Manas, Daisylin Astrero Batalya, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya, kan Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Lolit at Ting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, kan Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Judy, taga Cagayanak Manang. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Manipod kinaubing ko, nakitak ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagbiag mi. Uray agmay may saklaeng nga anak. Katapno makaaonak iti kinarigat apas pasarek, nag-working student tak, tapno mailepas ko laeng ti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos, Manang Emmy. Judy, umay ka manganan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang, taisupay di gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti laang ti armusar tayo, nanang? Ay, pasensya kan anak ko. Sa anak ngamin anakapan iji tiyendaan idi kalman. Jay kakaisuna nga itlog an nabate. Intad ko kun ni paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano. Tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan aja itlog, tay supay nga ilaok na iti lugaw akanan di anak na masakit. Dagita mo tatattao, nagado nga minti anak da. Sanda lang arudan amabiyag, anak da pay lang anak. Inton adarigat da, pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tay tumulong. Agsisin naranay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin, day tatijak kayat ama pasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga rod ngay gagad ko ti agadal, tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Ngam no addaan kanton, di mo matlipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan Masapol at alyawom mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawan pa'y. Basta,
Inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Simrak ka din ije pagadalan di anak ta, bakay? Huwag lakay. Ay na, kasta unay man ariklamo na ni di makita na nga ugot la ti kamuti ti armusar tayo. Ay, unay ka di anak mo na ya. Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag ti panahon na bastantay at amot ti apagpursitulaan. Amumot di anak mo lakay. Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho adagos. Pagkiamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy na lang ti panagadal na. Amo na mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kuleyaw. Wen nga rod lakay. Katsapay lakuma. Tamatunoy na amin nga arapaap na iti biyag. Bakit? Di pa nangadya anak mo. Rabiin. Baybay amlatan lakay. Mangantumot laang ni Jude. Napatag ka nung amin jar aramidan na. Tamasapol ang mairing pas na dayjay. Nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Sang ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minaawan nagyan ti tiyan, nukas ta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga agkurri ti panunaw. Naala siya kundi makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay asumarunuak iti silid ta. Kaplaawan da ka anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpos kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapo iti panagpursi game. Saan ka kumana katurpos? Pudno day ta, Juday, anak. Di yan panunutan day tatang. Nanang, ti importante, nakaturpos akon. Kat maiyaon kayon iti rigat. Anya nga iti planom ita, anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta, makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul ka adagos iti panggadam. Uwan nga rod anak ko, tapno matunoy mo aminin at tartari kagayam ama pasama. Talaga tatang, diyak kayaton ti kasta panagbiag. Puro rigat. Panawon mo ten, tapno agnamay tayon. Nakaturpusak babaan iti panag-working student ko manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang, apag husto laeng apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi anang ilepas iti panagadal ko, gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi, apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso, iso akalpasan ti panagturpos ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Tatang, nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de, anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos, anak ko. Adan panggadam. Uwan nga raod. Adan naawat ko at text itay. Agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na. Adan trabaho. Ay, say-saya atom ti trabaho, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biyag mo. Huwag anak ko. Kat di mo liplipatan na kita'y bilin mi kan ka, ah. Huwag nanang. Laglagi pag amin na bilin nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Ala, ika nga rudag pala sin Juday, tapno makainanakamutan.
Amo ka na bandog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngumita, taadan na ngawat kan ka. Saan ka na mabandog nga agsapol, anak ko? Narigat nga may numang namnama kala iti may saan nag-applyam tatang. Masapol nga ado. Tano asino ti umula na ngayab kanyak. Di iso ti papanak. Ay, nagsaya at ita, agsardeng ka, taadan na ngayab kan ka. Malaking ka agpalisin, anak ko. Tapno makainan na kamatan. Kasto'y gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya. Makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanid di kantin? Sige lang, Troy. Ado pa'y ngamin ti aramidak. Ay na, ag-break ka mo't Amang ano, agsakit kay ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaang. Masapul amalpas ko adagos dagitoy. Tapno sa anak a matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napanamin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito eh. Di mapankalatan. Di nakadipakadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon. Nasapakan saan nagawid ita, anak ko. Nagawid ak adagos kalpasan di trabaho tatang. At namin trabaho inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayaan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan. Ada nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabaho. Mangrugiak iti alas 8 aging gainton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam, anak ko. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti daytang ibagbagam. Saan ka kadipay akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagiti naskan amagatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. No anya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kaya't ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yung tinarigat abiyag tayo idi. Judy, anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mon para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak da ito'y tapno bumaknang tayon. Nauma akon iti kinarigat tatang. Agyaman nakta pinagustuhan ti awis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmat sardengan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga minunay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay aya madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangag ko Napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay anak ko mamangi panagnak iti kinapudnukan ka. Kat di kagdanag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak. Aging kay ti maamiris mo anay bagno anya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noan niya talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman nak, Judy. Katnam na maam. Makaurayak. Ikarikday ta. Nagdaton kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kankwana. Ngam saan ko nga inaklon adagos. Nakafocus ngamin ti panawan ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isod gapuna a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan at talagan ti oras ko para iti bagik,
Kastamot analiwayak, nga adda pa'y gayam dadakkel ko ang makasapol iti oras ko. Saan laang akwarta, wenno nam ay tibiyag ang maipaay ko. Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit-kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ang mapanagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga kas tatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumiko makiti trabaho. Alang arod ano isuti ko nam juday. Bayam ta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutla kada kayo da iti aramidek. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ay, ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agyaman nak, Judy. Tay naklon mong mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya kan ha? Nakafocus nga minti panawin ko iti trabaho. Amkak nga mga no makaistorbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko nga min amay paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng, kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana kang agbalit alapad ka dagiti tartarigagayam iti biag, Judy. Bayam matulungan ka maragpat mo amin dagita. Agtinulong ta. Troy. Ngam ikam kumaamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho? Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayamot iti oras ti bagim. Kastamot tandag iti ipatpatag mo iti biag. Nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakamaam mo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na renda. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramidan na. Di kayag danagdata. Ada ako nakanayon amang palagip kan kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawon mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runa ka ni nanang na, barok. Lakay. Amuyo mo't apara kada kayo mo't lang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayon nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito'y Juday. Troy, barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaiso na nga italang asaan manan at trabaho tin into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot da ito akan nito. Troy, Juday, anak. Ne, apay nga da kayo pala ang dito'y salas na anang. Rabiin, naginana kayo kumanay ti sila Jo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta, Judy. Madmading aminterik na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrak iti silid. Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik na ayo. Baka masapo lamapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsaritakan ka. Kas iti sigod.
Idi, saan ka pailaang ama kumikunay iti trabaho mo? Ay na, amuyo mo't nga dapay may sa trabaho kiti rabi Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho kiti opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay. Anak. Di la mabalin nga. Agis istoryata pa'y kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi Bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukan na. Maawatan niyo mo't kuma. Sana bale, ipa-check up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan niya day tamarikrik nayo. Iton kunton ka ni tatang di kwarta nga aramatin niyo. Judy, anak. Sa anak ang mabalin nga aglangan iti trabaho ita arabi Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayon to nag-istorya. Panawan kayon dita. Hay, nalpas mo't laangan ti trabaho ita arabi Makabannog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo dak. Sayang ti matgadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak, agtrabaho akiti husto. Jode, anak ko, umay ka dito. Jode. Tatagtagpukpuk ka. Apay nga ta. Ano tinapasamak? Dinanang mo, Jode. Tatang, apay. Ano tinapasamak? Dinanang mo. Saan nag-agas? Awanan, dinanang mo. Sana po doon ay Asawa kaya. Nanang ko! Apay akala at ipupusay ni nanang tatang. Hindi pa'y amad-madlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak ngaypan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsari ka anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Hindi rabi Hindi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga ina. Sana po doon ay tatatang. Tartari gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy mata na umakon iti pasing arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga adda kami anagan-nagan ka. Nga agur-uray ang may paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tina. Sana napatag ka na kami ti kinanamay. Numapukaw mi matika kay suna nga anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito yalubong anak. Nudikan tilindangan titunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigod adjuding anak mi. Ngamin, nagbaliw kan si punandaan kay di trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alam pinsan. Nagbaliw ka, anak. Amok ang sakit pa lang di ka lahat nga ipupusay ti inam, Jody. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ama itod tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na.
Nasayat ka nga anak. Ngamday ito'y kumatilaglagi pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta? Nalipatam nga danagandak mo nga agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa nga rin ti serbi ti amin a sakripisyo kita. Taawanan ni nanang. Judy, Amo kadakkel ti nagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadagiti naganak ko. Ngam nagbintutak kayam. Ita, naamiris kun ti amin. Ngam awanan ni nanang. saan pa nala daw ti amin, Judy? Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadagiti gundaway. Amasapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaay. Tatang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kaninanang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dim nga kumakada kayo idi. No saan ko mga impamay sa ti panawid ko nga agpabaknang. Nalabit anay payak pa'y ti atensyon day dinanang. Akas iti kidkidawan na. Amo kapimusay ni nanang nga dasakit tinakam na kanyak. Saan apod no day ta anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti bagik. Ngaon-una ang ti pagsayaatan niya naganak ko. Naman niya pa di Serbina ita. Awanan ni nanang. Ang babawi akman nga mawanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo kaninanang. Anak ko, amin tayo ang biddaw. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo? Kat maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tanani po di masenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputo ti amok. Isa lang day ti kasapulak. Tapnog malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan amay paay tayo iti pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo iti tatang. Sana ko mga agbababawi ita. Tawanan ni nanang. Huston anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Ambok. Sa di naman tayan itatiin di na kaya't amakita ti kasta amapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidirum ti bagim. Apabasulom ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa'y tinapasamak. Ipaay ko kan ka ti amin na panawan kan panangipatag ko. Iti na ito'y manlaang nga aramidak. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti day dinanak. Ipatpatag ka unay-unay, tatang. Manipo di manang, impaayakon ti umdas a panawen ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos a talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang, kat adapay laang ni tatang ko ito'y abiyag,
apang ipaayak itinalaos apan ang ipatag ko. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy, pudno unay apakaadawan iti adal to'y pakasaritaam. Nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamot ket di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngem adda dagiti banag analiwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko, ket maysa ka kadakwada. Dimteng ti gundaway a nakaamiris ka, asaan a kwarta, wenno kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anyan a makapaladingit, tasakbay a nakaamiris ka, kinasapulan pa'y a pimusay ti inam. Sapay kumat at atidog pa'y a panawen ti panagdenayo iti amam, tapno maipariknam ti kinapatagnakan ka, ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras, ken panawen para ken kuana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.